Dem dead. Dem dead. All a dem dead. And dead. You and you dead. Dem dead. No, dem dead. Why? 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 See? Dem dead. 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 Yuh know, some a think seh, with all dem people weh go from American Idol all the time, go audition and dem swear to God dem can sing. For real. True that. And nobody nuh tell dem seh don't go. Go audition and my likkle pickney carry go sing and know seh she from earth to heaven. Know seh she can't sing. Yuh can't tell dem, yuh tell dem that, dem a tell dem bout yuh fight down ghetto youth. No, but mi think seh yuh have to encourage dem, man. That's true. That's why I will tell dem seh, "Oh, that sound good. You sound good." When yuh know yuh nuh good, yeah, yuh can't do that, man. Yeah, man, yuh have to lie to dem. Yuh have to tell him, "Yo, but yuh know, go back and drawing board and come back later." No, man, yuh know, rewind and come back. Yuh hurt a little feelings, man. Bro, mi nah hurt him feelings. Mi a tell him fi go back. Yuh tell him go back and drawing board, what yuh think a happen? But when yuh tell him fi go out there, what yuh think a go happen? What judge a go tell him? Him a go flop. And then yuh just give up. When yuh go back, when I guess when I hear child, it's a different thing. No. Because yuh want encourage dem dream. Yuh don't want kill dem dream. Yo, when the judge tell yuh nothing bad, man, yuh seh judge, tell him seh judge don't know what him a seh. Yuh man a lie. I know yuh know inside dem, dem suck it up. Yeah. Him nah listen to what judge a seh, judge don't know what him a seh. Pickney suck it up, yuh know, pickney nah no good vibes, but yuh can't crush yuh baby feelings. Like, baby, yuh sound good. Yuh sound better than Alicia Keys and the whole of dem, man. And mi don't know what dem a talk about. And then yuh go one side and seh, "God forgive me." God, please forgive me fi lie to my child. I know my child cannot sing. All yuh have to do, I tell yuh, yo, brother, yo, put down that. Left it. Try something else. Yeah, man, if yuh passionate about something, yuh don't want your father to put it on. Yuh put it on. No. Yo, put it on. Yuh a loud that. Go try mechanic. Try mechanic. Try mechanic. But yuh want be a singer, yuh want be a DJ. Yo, alright, yuh want. Yuh want be that, yuh can be a part of the team. All yuh have to learn fi play drum, learn fi play piano, but Lord, him mighty, yuh know, really. Mi think we coulda be a good group of American Idol, though. Mi think we coulda rock out all the song. Yeah, man. I think we practice. What I think we can try. Let's try. Mi think we coulda rock out one song. What song? All we have to do is just rearrange. Right. Yeah, and rearrange. That's all we can do. Yeah, and rearrange the verse. Make a good one. In the early morning. Because nuff people in Jamaica, look at all, nuff DJ will sing other people's song. Of course. So we can sing somebody's song. Of course. Because we make up our own stuff. Oh, you mean? Rock out. What we gonna sing? Cause yuh don't know, man, everybody from Jamaica a DJ, man, a runner. Which song we coulda rock out? Well, this song there, who did Shaka Demus? What? Admiral Bailey. Admiral Bailey and Chaka Demus. But one Scotch, one Scotch, one burger man on there. Old school. We go old school by now. I believe in love. I believe in unity. I believe in friendship. I believe in you and me. No matter what the color of your skin may be, I believe in us. I believe in us. I believe in us. What I say? Yuh don't know that, Tash, yuh don't know. Yuh don't know about that? What yuh know about that? What yuh know about that, likkle boy? What yuh know about that? What yuh know about one Scotch, one burger? No, I have to hold your hand. I hold your hand and carry him through it. Yeah, hold your hand and carry him through it. Yeah, practice it. I want go again. One Scotch, one burger man, one beer. Shoo, shoo, one Scotch, one burger man. See, can't even sing one beer. Shoo, shoo. Then in heaven there is no beer. Lord, that's why we have to drink it here. Can't come a foreign if yuh nuh no plane fare. Mi a bad man, that's why mi wear Nike here. Backside. And mi have nightmare. Gyal piss a good and mi have to eat it with pear. Poop inna the train and a stush gyal seh, "Oh dear." beer. One scotch. One burger man. One beer. Chirp, chirp. One scotch. One burger man. One beer. Chirp, chirp. Put on my panty and I have one tear. Come on, come. No, man, we can't. We can't have a American Idol and stop. All right, come on, give it to her. One scotch, one burger man, one beer. Chirp, chirp, one scotch, one burger man, one beer. Chirp, chirp. Said in heaven there is no beer. Lord, that's why we have to drink it here. Can't come a foreign if yuh nuh no plane fare. Can't come a foreign come eat reindeer. Can't come a foreign come eat reindeer. No, man, yuh can't stop, man. No, can't stop. Reindeer. We have to get the crap together. We nah go make it for American Idol. All right, all right. All right, we could continue. All right, we could just continue. From Bredda. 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 Go on. All right. Kick it off, kick it off. Kick it off, Bredda. Put on my baggy and I have one tear. Time fi mi car, mi haffi change up di gear. By way from now, mi likkle bredda nah go have no ear. One scotch, one burger man, one beer. Chirp, chirp. One scotch, one burger man, one beer. Chirp, chirp. Eat piece a pear and mi poop up in di air. Buy one bulla, but mi can't find di pear. One bulla, okay. I can't find it. No. Yeah, stop. Yeah, stop. Yeah, stop. All right, all right, all right. Come. All right, ready? One scotch, one burger man, one beer. Chirp, chirp. One scotch, one burger man, one beer. Chirp, chirp. In heaven there is no fear. Lord, that's why mi want fi stay down here. Mess up again. No, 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 what we do? What we do? Mi a eat di pear and mi sit down in mi chair. Can't drink white rum if yuh nuh have red stripe beer. Alright. Come on, find mi love di cold, dem call mi polar bear. If yuh nyam too late, yuh a go have nightmare. Look inna Prem head, a be a grey hair. One burger man, one beer. Chirp, chirp. One scotch, one burger man, one beer. Chirp, chirp. So we talk bout duppy and mi nuh no fear. If yuh come look over here, mi will come over here. From mi come a foreign, mi nuh nyam no ackee beer. Ackee beer. What's up? Ackee beer. You look over here and mi look over there. One scotch, one burger man, one beer. Chirp, chirp. One scotch, one burger man, one beer. Chirp, chirp. Am I time? Yes. Yeah. Can't go for the record. We nah go make it. We haffi do it one good time without stopping. All right, all right. We haffi do it one good time without stopping and laughing. All right. No laughing. One good time all the way through. All right. All right, we a kick it off with Mike. And Mike, I'll kick it off. We start over. Ready? What's up? Yeah, we go all the way around. No laughing, no stop. Anybody laugh, you're out of it. All right. Mi a kick you out of the damn group. You understand? All right, let's do it. One scotch, one burger man, one beer. Chirp, chirp. One scotch, one burger man, one beer. Chirp, chirp. Said in heaven there is no beer. God, that's why we haffi drink it here. Mi favorite food, a fried dumpling and beer. Can't come a foreign if yuh nuh no plane fare. Take a drink, mi haffi drink up mi beer. Mi My baddie. One tear. That piece of bulla that mi eat it in tear. Mi tek one sip and God. No! No, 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 no. Come in. Kick it, kick it, kick it. No. Yo, when it come to mi, I'm tired. Yuh know what mi seh? Yuh know what mi seh? Bloodclaat, trust mi. Come on, man. All right, all right, come on, we can do it. Can do it, man. We have to do it. 'Cause we're going to America Idol. Yeah. Mi seh we enter with this. We have to enter with it, we have to get it right. With one scotch, one burger, man. One and one beer. Man, Simon will kill with a blood. Simon nuh deh pon it no more. Simon gone. We can actually make it through. Yeah. We have a chance. Boo! Yeah, there's some kill with boo. Boo! All right, all right, come on, make we go. We a go kick it and we a go go. All if yuh laugh, come man. Kick it. Yeah, let's go. Just all if yuh rhyme nuh ready, kick it. Yeah, man, that's have to rhyme. Kick it. With beer, yuh have to rhyme with beer. All right, come. All right. One scotch, one burger man, one beer, two, two, one scotch, one burger man, one beer, two, two. Seh in heaven there is no beer. That's why mi haffi eat oxtail and pear. Can't come a foreign if yuh nah no plane fare. Light mi candle and mi put it right here. Lay down on a bed and have a nightmare. The next name fi breathe, so we call it air. Love it, love it, love it, house, love it, love it, love it, fear. Yuh eat peas up here and mi pop up in the hair. Look right here, but yuh haffi look right here. Take one taxi and mi nah no fear. Jump out of the car and mi don't have no fear. 5 years and now, man, I pay grey hair. One scotch, one burger, one beer, two, two, one scotch, one burger man, one beer, two, two. Seh in heaven there is no beer. That's why mi haffi drink right from here. When mi come a foreign, mi nuh eat no turkey beer. There is nothing like a Red Stripe beer. One scotch, one burger, one beer, two, two. One scotch, one burger man, one beer, two, two. What's the draw at the end? One scotch, one burger man, one beer. Hell yeah! Oh! People not talk, I swear. Shut up! It's alright now. Eat piece of pear and I fall up in the hair. You said it in America. Oh, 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 take up my phone and I put it right here. Oh! You look over here. And I look over there. I smell your fart, but I don't care. Thank you for loving me, my dear. But when I smell it, I disappear. You disappear? Disappear? And I No. Over there? No, right over here. One scotch, one burger man. One Guinness. No. One beer. Get one Heineken there. Jeez. Can't do nothing with y'all. Can't do the song with y'all. Brown liquor. You, I guess there's no American Idol for us. We going, we going. We nah mek yuh audition at all. What you mean, come on, we gotta mek yuh audition, man. We can. Don't mean that we'll get through, but we can try. What you know? What you know? We're gonna make it, but in a different section. What section? Yeah, be like, the funny section. No, what you know? Section? The funny section, when dem show some people when dem really go through. Yeah, like it's a when they outside crying. The rejection. Yeah, like it's a blooper section, people don't like it. Yeah. Yeah. You go, they gon see me, they made a mistake, but they gon see me. This is not thing. Which part dem gonna see? Mailbox. Walmart. Yeah, and up on stage, you must see her. Our mailbox, she's missing. Milk carton missing. Yeah. Why, why? They gonna see me. That dead. Dead. Oh boy. American Idol. American Idol, cheers. Cheers, American Idol. Cheers to American Idol. We're coming, we're coming. We're coming. All right, man. We're gonna make it. We're gonna make it. American Idol. What you gonna do with your million, sir? A million dollars. Well, first of all, who would you like to give thanks to? Well, let's practice our award speech when we get ready. American Idol and I win. And you're the winner. What you gonna be your speech? And I say, oh, I'm so humble, I'm a well trophy, I look and I say, first of all, I want to give thanks to God, because if it wasn't for God, I wouldn't be here. Hallelujah. Then I want to thank my mom, even though she's passed and gone, because she's been a great inspiration to me. When you ever get to me, sir? And of course, my beautiful wife down here, which have always been my support system. Yeah, and she, you know, through the bad times and the good times, she's always been there for me, encouraging me and cheering me on, even when I feel down. Yes, Ariel. And to all my fans out there, without you, this wouldn't be possible. Oh, what's your speech, Brenda? What's your speech, Brenda? Your speech, Brenda, for American Idol. All right. I'd like to, of course, again, thank God first and foremost, to my friends and family who have always been there for me through the thick and thin, and my husband, my best friend. Cha-ching! Thank you. What about your best friend husband? Irrelevant. Irrelevant. She don't give no props, she just said son. She love you all. I said my kids, he's one of the kids. Prem, your speech, please. Little Nicola, my girl. Well, you have to hold up your award, please. Yeah, I would say, I want to thank God. It wouldn't be possible if it wasn't for him. I would say I would like to thank my fans, all my well-wishers. I like to thank everybody. My lovely wife, my cousin, my stepson, my stepdaughter, Damn. my sister. Hallelujah. I would like to thank my cousin, cousin, cousin. Yeah, thank you, brother. Just want to be up in everything. Everything. It's all about you. I like to thank my cousin, cousin, cousin. And my cousin, cousin. Don't know, sir. Cousin, cousin. Jeez. Step cousin. Yeah, step cousin, yeah. Yeah. Tajay, your speech. Well, well. You know mi already. And dem a bring the trophy number one, dem bring the trophy. You get the trophy already. You get the trophy, you get the trophy. Hold up the trophy. Hold up the trophy. What do you want? The end was an iced tea, Ajay. Hold up the iced tea. Yeah. Woulda be like, watch out now, man. Take back the trophy and buy mi a plane ticket to go back a Jamaica. Yeah, man, yeah, man. Give mi money, give mi money. You have money already. If you get trophy, that means you have money. That's a film speech and so. No, but you better boo. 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 No, no, give mi trophy. Give mi back the trophy. I come off I steal. Give back a million dollars. They can't score. They can't score. I'm playing shandy back I come by you. I said full, steal back like Guinness. No, I'm broke a million dollar. No, I'm broke a million dollar, so give dem back the trophy and then thank Father God. You know if you broke it, 'cause dem a take it back from you. And mi thank Prem, yeah. Alright. Yeah, you know I think go Prem. Yeah. Would I hear up Brenda too? Yeah. Yeah. You know I thank Kelly. Boy. One, two, we not see. You know I thank Kelly, Kelly. Yeah, would I hear up Kiba, you know? Would I hear up Kiba? But yeah, one phone call. Hey. Phone call, no speech. You know, my stage and dial. Yeah, oh, would I do it? Yeah, man, mi a do it, man. Mi a give her one year before mi left. What happened to Michael? Eh? Dem woulda heal up Kylie. Heal up Roshan. You know I think, what? You know what? You got too far, I want it. Yeah. If mi remember, mi woulda heal up Mikey. Yeah, remember mi, go ahead. Yeah. Tell them what you can't do. Yeah. Bad. Body sticky. Sticky body. Like when mi reach back a Jamaica and give up mi, mi hail yuh up too. Yeah, man, yuh know a ting. I make sure yuh can't. I when mi broke back. When mi broke back. I make sure yuh can't come. I make sure yuh can't come back over here. Tell Trump all about it. All about it. I'ma tell Trump all about it. Yeah. When mi broke. Yeah, mi just go check mi boy Trump and make sure seh yuh can't come back over here. Can't come back and block yuh out. Block. Yeah. Build a fence round Jamaica. Yeah, a wall round. Build a wall round Jamaica so yuh can't come back. Yuh can't come back. Yeah. Yeah. No, no. What about fi yuh speech, Kiwa? Well, I would like to, of course, give praise to the Most High who made this possible. Rastafari. Jah Rastafari. Ever living, ever sure. Come on, tell mi speech, man. I feel, I feel speech. Ever faithful. That one is have to say. Go on, go on, go on. Well, thanks to the Lord and for all the people who voted for me to make this possible as well. Thank you so much. I love you. And of course, I want to thank my daughter, my best friend, my brother-in-law, my nephew-in-law. Dead, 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 dead. I just want to thank you, everybody. Who I forget to thank, forget you. God damn it. I take you off. I take you off. See that? I take you off, people. Done. Done. Serious. Done. See that? No, see that? No, no, they keep Drop it like that. Bro, that idea, bro. Bro, bro, bro. Yo, unu nuh rate Bro God. Mi seh, unu nuh rate Bro God. Of course, mi a thank Black Jesus. Definitely. Definitely. Black Jesus! American Idol. American Idol, cheers. Cheers, American Idol. Cheers to American Idol. We're coming, we're coming. We're coming.